Tuaj los? Kuam, kuv muaj lus yuav nrog koj tham. Kuam, ua cas peb hlub li no kuv tsis coj khaub ncaws li lawm? Kuv muaj koj me nyuam lawm, koj puas yuav hais li cas? Kuv yog muaj kuv me nyuam li cas mas koj ntag. Kuv muaj thiab tsis yog muaj koj tus los koj yeej paub zoo hais tias kuv tham leej twg xwb sav, ua cas hnub no koj hais li ko na? Es yog li ntawd koj puas kam saib ntev rau kuv, kom tau me ntsis nyiaj rau kuv mus coj me nyuam. Kuv txawm li ntawd los kuv yeej ua siab ntev tos, yog hais tias koj sim dag kuv thiab koj yuav tuaj coj kuv mus nrog koj nyob ces kuv yeej tos koj. Li ntawd ces koj ua siab ntev, tsis ntev no kuv mus khwv nyiaj kuv mam li tuaj coj koj mus nrog kuv nyob. Thab Liam, yog li ntawd ces kuv yeej nyuaj siab thiab, tam tsev muab kuv ntaub thiab ces kuv mus tam tsev lwm zaus ntawd tham. Li ntawd mas ces kuv mus koj tuaj. Li ntawd, nyob tos kuv. Nej ua dab tsi na? Peb los, peb nyob xwb as. Nyob xwb, kuv yog nyob thiab. Nyob as. Kuv, ua cas peb no peb tsis peb ntsib kuv li na? Ua thiab, cas tam tsev muaj hauj lwm ntau thiab, thiaj li tsis tau tuaj saib koj xwb. Ua li mas, koj paub tias kuv nco koj ces koj tsis tuaj ntsib kuv li lawm. Kuv los yeej xav tuaj ntsib koj kawg mas, tab sis mas tam tsev muaj hauj lwm ntau ntau thiaj li tsis tau tuaj xwb. Kuv tau yog kuv hais dab tsi koj puas kam? Kam mas. Koj puas kam? Ua, koj hais tiag, koj hais tiag na. Hais tiag tiag mas, ua nkauj ua nraug ntev rau ntawm no, yog tias koj tsis kam yuav kuv ces koj tsis pom kuv li os. Li ntawd thiab, kuv kam mas, tab sis seb koj puas hais tiag xwb mas. Hais tiag tiag mas, ua nkauj ua nraug ntev tag mus no, yog tias kuv tham koj yog tham ua si xwb ces kuv yeej tsis tham li os. Li ntawd thiab, yog li ntawd ces koj mam li yuav kuv no. Xav tias yog tias koj kam ces tham kiag tam sim no lawm xwb. Ua, koj hais dag, koj hais tiag na. Hais tiag mas, yog tias lub siab lub ntsws twb muab rau koj tag li ne. Kuv yog mas. Noj mov los noj tsis qab, haus dej los tsis ntsws, kuv los kuv tsis tsaug zog li os. Yuav tau koj puas hlub kuv no? Yog tias yuav tau koj, kuv tsis hlub koj ces kuv yeej tsis tham koj li os. Tsis mas. Ces wb mus yom. Ua, kuv yog poj niam sav, mus qhia Kab Lias tso. Kab Lias, koj tsis muaj siab na, koj nyiam kuv thiaj yuav poj niam mas. Ua, Kab, koj hais tiag hais dag na? Tiag mas. Ua, Kab, koj hais tiag hais dag na? Tiag mas. Kuv, koj twb tias koj yuav kuv ua neeb, ua cas hnub no koj ho yuav poj niam no? Tsis tau li na Kuv na, yuav ces yuav tsum yuav ob leeg kuv thiaj li yeem na. Kuv, tus ntawd yog leej twg no? Hnub no koj yuav poj niam mas tsis tau li na, yuav tsum yuav ob leeg xwb na. Koj saib yuav lwm tus twg xwb as. Koj twb tias koj tsis muaj nkauj, koj muaj kuv no ne, nws yog leej twg no? Kuv, nws xub los tab sis kuv muaj koj me nyuam na. Kuv, kuv ua niam loj xwb mas thiaj li txaus siab. Tsis tau na, no ces tub, ob tug kiag xwb os. Tab sis mas cov niam hlob niam yau no nws nyuaj nyuaj. Tsis tau hais neeg ntau li mas, leej twg kom koj siab coob. Tsis tau li os. Tsis tau li os. Kuv, koj siab phem li koj. Koj tsis paub cas kuv twb muaj koj me nyuam no los cas? Tub, lwm kiag xwb, koj tsis hais los. Lwm los lwm mas txiv. Kuv, tas nej sib hlub na. Kuv, qhov tsis los pw. Li ntawd mas. Kuv, koj tsis ua ib lub txaij rau wb pw os, loj pw lub no lawm. Nws yog koj li no. Es cia tag kis coj kuv mus ua ib leeg ib lub pw es thiaj li tsis sib txeeb no. Kuv, yus pam xeeb yuav tau ob tug mas yuav tsum coj kom sib npaug na. Li ntawd mas. Loj, tsov tom xub no mas, nws lub, cov niam hlob niam yau no mas ntuj, cas muab siab tas npaum no, paub tias tas yuav li os, ces tsis tau zoo pw li ntuj. niam zoo no. Kuam, koj mas kuv tsis txaus siab na Kuam na. Tsis tig tom no. Tig tom no mas. Kuam, kuv tsis txaus siab na ho. Yog koj tis niag pw nyiag ntawd. Ntxub dhau, ntxub neb dhau. Txhob tsuas tawg, niag pw nyiag. Niam loj, koj tuaj tom ntug thaum ko ces koj zoo sawv mus ua tshais ces koj mus ua tshais. Hais koj tus niam nkauj txhav qab ntsis saum no mas. Niam yau, sawv toj ntug mus ua tshais. Nyob ntug koj mas no, koj plag, neb tsis pub neb kuv mam muab kuv. Tsis mus, tsis pw mas yog ntawd. Kuv ua puas tau lawv tshais ne, tsis plab tag no, tsis mus mas. Kuv, koj puas tau lawv tshais na, tshais plab thaum. Kuv, los ntxuav muag sab. Tej tes dev no los yeej tau ntuav li. Pom twg li, tsis mus yos nrad ko mas ua ne. Tej tias yuav tau luaj mas nws mam luaj luaj no. Kuv ua tshais tsuag kuv tshaib plab os. Kuv koj txiv twg na? Tshaib plab tsis tau mov noj li. Npais ncauj hauv koj, cas yus tsis sawv los ua niam loj niam yau ne? Tias koj coj tsis ncaj. Kuv, koj twb yog txiv neej yawg ne, ua cas koj tseem hais koj ntawm txiv neej yawg mas yuav tsum ua tau tau txiv pob. Tsaus ntuj mas yeej coj tsis ncaj kiag rau kuv mas. Yog kuv pog nyob ab leeg ces khwv mas yeej yog mas, qhov niag ntawd txiav kiag ces neb tawv os. Tsuag sai no tsuag tsuag noj tshaib plab koj yus Kuam. Yus tij yus neb mas ib tug mas peb noj. Ua niam hlob niam yau es tsis txheeb qhov ntawd no. Nws mob, tau peb txaj ua lub txaj. Koj yuav tsum ua ib leeg ib lub txaj thiaj li ncaj ncees na. Koj ua li no mas tsis ncaj ncees rau kuv. Ib qho me me luaj ib vas tes ob vas tes ib yam li tes ntawd no, tsis txheeb cuag thiab. Kuv tsis tau mov tsuag noj. Qhov wb los yuav koj no vim yog qhov ntawd xwb na. Wb tsis tau yuav los tias wb yuav los ua koj noj. Mov twg ne? Yau, tej ua twg? Ob, kuv ntau kwv os, kuv tsis paub na tej ko na. Kuv mus hu koj txiv noj mov. Peb noj peb os, ib chim txiv sawv txiv mam noj txiv os. Kuv mus hu txiv mas neb tsis noj ntej. Yus los qeeb ces tau tsawg kav liam xwb as. Kuv muab diav tsug los mas tsis paub tias tej noj noj mov no cas lauj. Yog twb tas li thiab ne, neb ces kuv twb tas li thiab. Noj koj, noj koj thiaj kuv mus txiv los. Hnov li yog cov txiv pab qhov twg, peb noj peb. Peb noj peb mas ib txiv mam li noj txiv os. Noj tsuag kuv pab lwm. Kuv, koj tsis tau mov los na? Mov tas tag kis no. Kuv twb sawv ib tag kis no koj tsis mov li, tsis pub pub koj noj li. Yog koj ces kuv noj tso. Tsis pub qhov kuv noj li na. Neb noj twb yog kuv pab lwm. Tsis pab. Neb tso tsis tiag tsam kuv muab, ib chim kuv los yog neb tseem sib ceg ces kuv muab tau ib tsoos tiag. Kuv mus ib chim los nqa nyiaj los niam yau thiaj tau siav. Niam yau koj mam ntseeg, niam yau koj mam ntseeg. Nyab, mus ua su noj los mas, cas tub los tub tsis tau su noj. Txiv, txiv, ua cas koj tseem muab xis tuaj hais wb thiab na? Leej twg xav noj leej twg tshaib plab leej twg kuj mus ua leej twg xwb os koj. Cov tej nyab no nkim nyiaj luaj. Niam yau, koj ua su noj mas. Koj ntag lauj, yuav tus ua zaub ua mov noj na. Koj twb xub los ne, koj kuj mus ua mus. Xub los ntag, los sib sib xwb sav. Ua, koj twb los los. Ua, thaiv qhov ncauj mus cov qhov piab tha. Kuv muaj hauj lwm ib hnub na tsis nqa lawv qhov nyiaj los tej yuav qhov piab tha li. Es mus nab lawv tsis tau mus nqa nyiaj nram nab qha los ne. Kuv thov koj qhov nyiaj mus siv soj. Es kuv twb hais rau niam loj ne tias, tag kis no kuv nab lawv twb koj tsis tau khwv nyiaj li. Kuv twb kom xeeb ib leeg txiv los yeej khwv tsis tau qhov nyiaj rau luag tej li. Es nyiaj tsis tau tag ha, niam loj neb mas xyov. Es neb puas tau ua su noj? Tau no kuv tshaib plab tshaib plab los ua su noj. Koj mas xyov lauj, nyiaj tiag tiag lauj. Ib hnub no tshaib plab tag mus no, txiv, wb mus txiv ua tau nrhiav su noj. Txiv, koj tau lab su noj los ib hnub no na? Kuv cov tau ua na, nej twb yog nyab ne, nej mus ua me. Kuv mus ib hnub no tuaj nrhiav nrhiav nyiaj wb kiag tsis xav ua su noj li. Nej ob tug poj niam loj loj muaj zog muaj zog ne, nej tseem tso txiv kuv los ua thiab. Luag tej mus ua lawm ib hnub, los no sab sab luag tej tseem tau los ua thiab. Kuv tsis ntau xav tau coob tus yam tsis mam ua qhev. Yog ces ib chim ces kuv muab hlais ces ib chim neb txhob. Kuv kav tsij ua su tsuag noj tshaib plab os. Ua ces luag tej sab sab cas. Lub hnub los luag ua, hmo ntuj los luag ua. Kuv koj ua tsis tau su noj li, kuv tsis nco nej nyob no li os. Nej mas xyov los. Kuv ua tau mov ces hais kuv los noj mov na. Peb pw. Cas luag tej tub no los tsis txawj xav nyab thiab. Nrhiav tau tej nyab tub keeg, los ua su noj, pluag tshais pluag hmo pluag su tau noj li. Cas nyuaj siab dhau ntuj. Loj, nws nyob kuv rov qab mus hauj lwm, niam yau. Nws nyob kuv rov qab mus hauj lwm. Nyob ib chim kuv los ces ua su tag ces kuv noj hmo ces. Khwv tau nyiaj los ces yeej ua xwb mas. Tus tej muaj ib nyuag pla tej nkees nkees kuj kom niam yau ua pob. Ib chim ib tug ua ib tug ua, tseem zoo yam noj hmo ces noj tseem zoo. Tias zoo li mob kom plab sub ne. Niam yau, niam yau, tus no kuv hab tsis tau. Niam yau, kuv ib hnub no cas kuv tuaj los zoo li mob kuv plab sub es, koj sim pab saib. Koj mob plab ces na, mob plab nim quav xwb pob. Niam yau, tsis yog na. Niam yau, txiv peb twg na? Ub, niam yau, kuv mob plab, wb peb tom tsev noj, wb peb pw, mob plab. Ntub, koj mus tshaib plab na. Koj txiv mus hauj lwm tau ob lub xyoo na, cas tsis txawj los kiag li los. Tshaib plab ces los noj koj me, los mov koj noj. Neb noj su na, neb noj. Ntub, los zaum tuaj no mas. Mov tseem tsis tau siav noj, tseem tsis tau noj ntag. Ntau ob mas ntub, tsis tau ntau ob ke los. Yau, twb ua mov siav tsis tau na. Kuv ua tso pem ib pliag mam siav. Yau, cas twb tau ob lub xyoo na cas Kuam tsis txawj los kiag li. Ntshe Kuam tseem mus hauj lwm, cov hlob tsis tau pub Kuam los xwb pob. Tej zaum. Txhawm cas koj tsis lees. Koj los los? Ua, koj twb los los? Los. Ua, coj koj nab los. Kuv muaj ntev tau noj ntshe. Nyam twb los los os. Es koj niam, tus me tub no leej twg tus? Koj txiv, koj tsis paub tias koj mus tau ob lub xyoo ne, koj tus tub twb loj mas. Ua, es kuv tus tub tsis luaj no ntag. Koj tub, tus no ces yog koj txiv os. Kuam ces koj yuav mus ntev tshaj plaws li na. Es twb yog tias Hais nab lawv tsis muaj neeg ua hauj lwm thiab ces hais nab lawv kom kuv nrog lawv ua hauj lwm kom tsav thiab kuv mam los no yus thiaj mus ntev. Koj mus ntev tag npaum no koj khiav yeej tau puas tsawg xwb no. Kuj tsis tau ntau thiab tab sis mas thaj tsam li ntawd ib lab tawm ob lab ntawd. Mus koj mas tsis tau peb noj li os kuv. Noj tas mas mus khiav ntawd mas. Tsis ua li peb thiab mas kuj tshaib plab li lauj. Kav liam mas, tsuas yog khwv tau nyiaj xwb ces yeej zoo kawg os. Twb yog tias, koj txiv, koj puas tau noj su? Kuv tsis tau noj es, tsis li tau su noj tsam kuv tus me tub no tshaib plab. Kuv tshaib kawg li thiab tiag.